Үтүө күнүнэн! Мин аатым Сайнаара, эйигинниин бэйэм туспунан билиһиннэриэхпин баҕарабын. Бастаан бу миэхэ консультацияҕа, наставничество эбэтэр үөрэххэ киириэххин баҕарар буоллаххына, мин кимминий диэн, туох этэргэ дылы тугунан тыынабыный, тугу сатыыбыный, тугу хайдах эйиэхэ көмөлөһүөхпүн сөбүй диэн миэхэ бу кини консультацията бассар эбит туһуохту быһаарара өйдөнүллэр эбит туһуохту диэн эбэһээт билиэххин наада. Мин аатым Сайнаара, нумерологияны 2019 сыллаахтан дьарыктанан саҕалаабытым. Билиҥҥи туругунан миэхэ били этэргэ нууччалыы эттэххэ чаще всего обращаются да по смене имени ол да аат уларытааһыҥҥа дьоҥҥо көмөлөһө сылдьабын. Бу 4 сыл тухары 60 хаҥа төрөөбүт оҕоҕо аат иҥэрдим. Биэһэнтэн тахса улахан дьоҥҥо, ону кытары оҕолорго эмиэ аат уларыттым. Уонна 200-тэн тахса даже үс сүүсчэкэ уже буолла буолуо предназначение диэн консультация оҥороммун просто элбэх киһи олоҕун уларытта, олоҕун сайыннарда, тупсарда. Аны туран билигин аат уларытарга наставничество диэн хайыыбын, ол аата биир ый устата үлэлэһэбин. Мин холобура бэйэм урукку аатым Степанида диэн этэ, ону оказывается аҕам таптыыр эдьиийин аатын ааттаабыт, ол эрэн кини олоҕо үчүгэйдик табыллыбатах, ыал буолбатах, оҕоломмотох. Ол иһин мин ааппын уларыппыппын кэнниттэн кини дьылҕатын батыһа сылдьабын диһэр этим. Ол иһин ааппын уларыппыппын кэнниттэн ыал буоллум, оҕолоннум. Онон икки уол оҕолордоохпун, кэргэннээхпин уонна бу наһаа сөбүлүүр дьарыкпын буллум. По специальности инженер-технолог-сметчик, үс дипломнаахпын, только дипломнарбынан өр туһамматаҕым. Бу сөбүлээн наһаа чөдүк, этэргэ дылы психолог по призванию, учитель по призванию диэн дьон олоҕун тупсарыгар, сайыннарыгар көмөлөһө сылдьабын. Аатталарга бу киһи олоҕун бэйэтин булунарыгар, сөбүлүүр дьарыгын булунарыгар наһаа астынан дьарыктанабын. Профориентация темата наһаа миэхэ бэйэбэр олох сүрэхпэр наһаа ыалдьар. Тоҕо диэтэххэ, бэйэм инженергэ 10 сылы быһа этэргэ дылы бириэмэбин тратить гынан бараммын инженеринэн үлэлээбэтим. Ол иһин но строитель успеха диэн дэнэбин бэйэбин. Не жалею, холобура тохтон да кэмсиммэппин үөрэммиппиттэн. Өссө эбии курстардаахпын, билигин индивидуально үөрэтэбин, ол аата улахан маннык поток иин оҥорбоппун, барыта индивидуально, хас биирдии киһи бэйэтэ туспа темпалаах, ол иһин курстарым эмиэ оннук туспа индивидуально графиктаах буолаллар, хайдах баар ханнык баар бириэмэҕэ. Ол иһин оттон Инстаграм соцсеть, Телеграм канал, Ютуб канал игин барыта баар, холобура билсэн, көрсөн бу кырдьык миэхэ чахчы көмөлөһүө эбит туһуох эбит диэн быһаарынан баран эбэһээт суруйун араас консультациялар бааллар. Саамай сүрүн консультация диэн экспресс-диагностика. Бу манна эһиги төрөөбүт күҥҥүтүнэн, ааккытынан-суолгутунан эһиэхэ хайдах дьайар эбиккитий, туох талааннаах эбиккитий, туох миссиялаах, предназначениелаах кэлбиккитий, ааккыт эһиэхэ хайдах дьайарый, дьолу, тапталы, доруобуйаны, харчыны тардар дуһуох диэн билиэххит, быһаарыаххыт уонна өссө ол эбии консультациялаах. Ол консультацияҕа нумерология хас да методикатынан эһиги бэйэҕит олоххут суолун ыйытар туох эрэ хатаан быһаарар илик ыйытыктаргытын игэн эппиэттиэхпин сөп. Онон тугу быһаарыммыккытын суруйаарын үөрэ-көтө көмөлөһүөм. Туох кыах баарынан барытын ыйан-кэрдэн биэриэм. Хаамай сүрүн атын нумерологтартан уратым диэн холобура видео быһаарыылардаах именно хахалыы хахалыы видео быһаарыылары ылаҕыт закрытай YouTube ссылка ыытабын то есть эһиги ону бэйэҕит персонально эрэ көрөҕүт уонна хаһан баҕар любой сааска даже кыра оҕоҕутугар заказтаатаххытына кини хас да сылынан эмиэ бу YouTube ссылканан көрөн бэйэтин туһунан билэн элбэҕи элбэх сүбэлэри амалары ылыан сөп онон эбэһээт суруйун миэхэ эрэннэххитинэ улахан махталы тириэрдэбин Көрсүөххэ диэри.